Meitei TV Newsna Adom Butaramna Uksari. Thokliba kanglup ani gi lalashi Manipur lengak amadi Bharat lengak na thama pan hela pawba loisin mangamdana leiri. Manipur lengak su maming tagi oina leiduna lalashi loisina bu khotna badala phom thokbo thodang lobu ngamdana leiri. Phibam masida maribak Manipur bu kannaba gi damak lan phamda changduna lan ngak thokliba si khulngak bu khunja volunteer sing na oiri. Makhoi ngak pi shenbiram da bataraga di Manipur si bhausagi phibam madu mache tan thwaira ma pawba yai. Maduna hauzik lan phamda changduna lan thengnari bu khunja volunteer sing gi damak ta leibak miyamna pambom tingna lepi duna makhoi ni yekna bu lan thengna bu matamda tangai phadan changda polam singadu amata wathandana makhoi thona hapi bu chungani. Hauzik khwaidagi maru ori bisi ireibak Manipur si thuwaina bu khotna ba mayoi kaya leptan thorokli. Apong mu yekna ba khangda bu su Manipur lengak amasung Bharat lengak na matam chana maiti ba pina bu khotna te Bharat lengak su Manipur si Bharat ki manung da leib state amani haiba phawba khanda bu kum to. Masih mayik sengna bu khudam haiba bu tha tara pharak kadora ba kanglup ani sathi de bu lalasi matangda Bharat ki Prime Minister Narendra Modi no hai ama phawba haidana tumin lai thukli ba sin mayik sengla mayik la bu khudam amani haibi yai. Adugo Manipur miyam election gi matamda vote pi dunu miyam gi mihut oina khangraba majority oikiba Bharatiya Janata Party BJP gi MLA sing gi oiba lengak ama isau chawna lingduna leiraga Manipur kan bungam duna hojik mithibong mitam balgi saklon loduna leiribasi leibak miyam aduki matik penda bu phongdoknari haibasi makoina khangadabani. Maduna hauji aikhogi mangda taaduna leiribasi ireibak Manipur kan haibasini Manipur kan nabagi damak mayokna bulan phamda mathau tawribasi lan thengnai bulan mising aduni. Adugum lanmising adu ngasi dei khogi tungi yumjil o heogodori banaha kayani loina naha kaya amasu Manipur kanna bu khotna bata thawaina pontha pi bu yaukre maram madun ireibak Manipur yekna bagi makutte kannana ba yekna ba chap chana mai thi ba pi bu ngamna bagi damakta khulngak ibo volunteer sing damakta leibak miyam amat toina pambom ting leminasi makhoina lan thingna ba matamda changba polam sing amat to handana lafam to thodang sing adu chap chana loduna khulngak ibo sing gi thona hapi duna Manipur imani yaifa ba amadi langam piral thet pa haibudu oigani haibudu Manipur miyam punna khangminasi. Hello everyone, it is IPAP TV News, a news networking channel dedicated to the cause of human rights.